Pasian phat dingin kinging mahmah ta mah tawh guai. Ai, kha ta in ah. Tuni in ah a dam lo mite mah tawh Pasian in damna hong pia ding hi. A suakta lo mite suahtakna hong pia ding hi. Lungsim vangik tawh hong pai mite Pasian in lungsim tawldamna hong pia ding hi. Amen. Kha ta in ah Pasian in phat ziahziah ding hi a. Ka kha aw, Topa phat in ci tawh phat ziahziah ni aw. Ka aw, na Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh, a gei bang loin nakpi tak phat in. Nang hong bawl hong bawl amah hi, hong lamsak hong lamsak pa hi. A min phat cin ken, na thahatna amah hi. Na mikimna mangngilh kei, hong hehpih a phawk thei in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi, a khang a khang hi, kip thei hi. Ka lungsim pat ka khempeuh dong a, itna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat in, phat tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Oh, oh. Ka kha aw, na Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh, a gei bang loin nakpi tak phat in. Nang hong nei hong bawl amah hi, hong lamsak hong lamsak pa hi. A min phat cin ken, na thahatna amah hi. A mikimna mangngilh kei, hong hehpihna phawk thei in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi, a khang a khang hi, kip thei hi. Ka lungsim pan, ka lungsim pan ka khempeuh dong a, itna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat in, phat tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Hey, hey. Oh. A mikimna mangngilh kei, hong hehpihna phawk thei in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Na mikimna mangngilh kei, hong hehpihna phawk thei in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Na mikimna mangngilh kei, hong hehpihna phawk thei in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Hey! Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi, a khang a khang hi, kip thei hi. Ka lungsim pan ka khempeuh dong a, itna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat in, phat tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Oh, oh, oh. Na mikimna mangngilh kei, hong hehpihna phawk den ding. A min siangtho pahtawi hi. Ka kha aw Topa phat in. Na biakpiakna mangngilh kei. Hong hehpihna phawk den ding. A min siangtho pahtawi hi. Ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw. Ka Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi. A khang a khang hi. Kip den hi. Ka lungsim pan ka kem uh dong a, thihna le hehpihna hong kuang hi. Ka sung ka pua aw, ka Topa phat in phat tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Amen. Halleluiah. Khat khawm sese lai ni aw. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nuntakna hong bawl ka Pasian. Nitang le khuatui hong tung ciangin a hong laksak na bang hiam, na thupha ding ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak in ka hih lai teng na min ka phat den ding. Thumging tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi, halleluiah, na min thang den ta hen. Tuni kei a ding, tuni in kei a ding hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia in Topa ka pahtawi ding hi, ka hatna teng ama min ka phat hi. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak hi, ka hih lai teng na min ka phat den hi. Thumging tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi, halleluiah, na min thang den ta hen. Khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo, ahi zong Topa hoihna ka phawk hi. Vanah leng vasate, gamlak unau pakte in ka nunna nisimin tha hong dim zel. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak hi, ka hih lai teng na min ka phat den hi. Thumging tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi, halleluiah, na min thang den ta hen. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nuntakna hong bawl ka Pasian. Van le khuatui hong tung ciangin a hong laksak ka vanglian na kong phat hi ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak hi, ka hih lai teng na min ka phat den hi. Thumging tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi, halleluiah, na min thang den ta hen. Tuni in kei a ding hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia Topa ka pahtawi ding hi, ka hatna teng ama min ka phat hi. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak ka hih lai teng na min ka phat den hi. Amen. Thumging tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi, halleluiah. biak uh nong pha kei, ka nunna nisim in tha hong dim se. Topa aw, ka dam hi nisim aw, lungdamsak ngai ngai, pen na min ka phat den ding. Lungkim tawh nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi, halleluiah, na min thang den ta hen. Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak nuam ci e. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho hong lamsak nuam ci. Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak nuam ci. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho hong lamsak nuam ci. Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak nuam ci. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho hong lamsak nuam ci. Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak nuam ci. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho maitaisak nuam ci. Khat vei lai, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak, Kha Siangtho hong lamsak nuam ci. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak. Kha Siangtho hong kikawisak, Kha Siangtho hong kawisak, Kha Siangtho kikawisak, Kha Siangtho kikawisak nuam ci. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak. Khat vei lai, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak nuam ci. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak nuam. Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak nuam ci e. Hong nuisak hi, hong damsak hi, amah hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak nuam ci. ha, hey, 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 la, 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 ha, hey, ha, hey, sha, hey, sha, ba, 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 hey, hey, sha, la, la, ba, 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 hey, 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 ya, hey, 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 ya, ba, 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 oh, hey, hey, sha, ba, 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 hey, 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 sha, ba, ba, hey, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, sha, ba, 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 hey, ha, ba, ba, sha, hey, ho, ho, sha, hey, sha, hey, ha, ho, sha, hey, sha, hu, sha, hey, sha, hey, sha, hey, ha, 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 hey, hey, sha, ba, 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 ho, sha, ba, hey, sha, hey, sha, hey, sha, hey, sha, hey, sha, hey, sha, hey, la, ba, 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 hey, ha, hey, ha, hey, sha, hey, sha, hey, sha, hey, ho, ha, ho, sha, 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 hey, ba, hey, ha, ho, sha, hey, ha, hey, ha, ho, ha, hey, ha, hey, sha, hey, sha, hey, sha, ba, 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 ho, ba, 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 ho, hey, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nang ka lian hi Topa, ukzaw na khempeuh nang ahi Topa. Nisim in hong lungdamsak Topa nang na hi. Nisim in hong maitaisak Topa nang na hi. Hey, hallelujah. Hallelujah. Ei le ei kimangngilh in ah i Topa liansak ding hi. I kim i pam el lo in ah i Topa liansak ding hi. I haksatnate en lo in ah i Topa mitsuan ding hi. I haksatnate tungah gualzawhna hong pia thei Topa hi. Tuni in ah nang bang lungkham, nang bang haksatna tuak thei kei. Tuate sang i Topa lianzaw hi. I Topa in hong zawhpih nuam hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu bek pahtawi ding kilawm hi. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Hallelujah. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu bek in. Jesu ding. Mah tawh i kilawm ve i Topa hi. I Topa khen haksatna teng ko hi. Aman hong zawhpih nuam hi. I lawm hi Topa. Halleluiah. Minthanna khempeuh ngah ding. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh, gualzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, gualzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Gualzawhna khempeuh. A tawntung phat ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, gualzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, gualzawhna khempeuh, a tawntung phat ding khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Lungdam ung ei Topa. Hih ciang nong tonpih, nong ompihnate hangin lungdam. Nisimin ah Topa ka maingat uh. Kim le pam ah haksatna tampi om mah ta se leh Topa, nangman na tate na biakbuk sungah nangma min phat dingin damna nong piak manin lungdam ung. Nisimin ka ngaihsutnate uh nangman hong makaih ngiat ta. Ka zaknop penpen un Topa na awkhum hi. Ka lunggulh penpen in Topa nong lawnna mah hi. A dam lo mite damna hong piaksak in. A suakta lo mite suahtakna tuni hong piaksak in. Halleluiah, halleluiah. Minthanna teng nang a hi. Ukzawhna khempeuh nang a hi Topa. Tuni-in ah Topa, a dam lo a hong kikhawm mimal kim khat ciat damna hong piaksak in. Damna tawh i lam hong ciahsak in ta. Den ciangin ah Topa, ka neih lai ka hunte sungah ka zak ding thu le la kammalte nangmah in sathau hong nilhsak in ta. Lungdam ung Topa, ka hunte sungah nong ompih khit ciangin ah Topa, ka hunte laizang a tawp dong nuamtakin nong gualzawhpih dingin ka Topa Jesu min suang kei ni Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Worship nuam na sa uh hia? Ok. Worship sungah neltaka hong zang worship makaite, music hong tumsakte hi zong Topa in mailamah zong zang semsem lai ta hen. Ok, tuni-in ah biakpiakna sungah mate hih banga ni thak sung, ni li ni nitak, hih dan biakpiakna sungah hong puak, cidamtaka hong puak i biak Topa min phat masa ing. Tuni-in ah, tuni a kikhawm, hih biakpiakna sungah a kihel cil cih a om leh hehpihna tawh nong dingsak ding uh hong thum nuam ing. Om hia? Om lo maw? Ok. Tun ei teng khat le khat kimu kik thei cianga Topa tungah zong lungdam ko hang. Tuni-in ah neihsa kaihkhopna lamah paisuak ni-in ah, neihsa kaikhopsak dingin Hau Boih le Sian Piang. Om hia, Sian Piang? Om lo maw? Ok. Nauten kaisak ding, hong kaikhopsak ding na tu ciang, sumpi hong apsak ing na, Siamah Hoih Nu. Amau teng khutbetna tawh a sam hi ni. Sorry, ta kei. Sumpi dong sunga maw, lasak ding Thangpi, amah zong a sam hi pah ni ei leh. Sumpite apna nei ni. Halleluiah, Topa Pasian aw, na tungah lungdam hong ko ing ei Topa. Phatna biakpiaknate sungah Topa nong ompihna, nong lawnna thakte hong ngahsak na hih manin na hehpihna phatin na tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian aw, tuzan in ah Topa ka Pasian aw, lungsim kha pumpi taksa bek hi lo in ah Topa, aw Topa ka Pasian aw, nangman na tate adingin ah Topa Pasian aw, zat ding sum le pai bek hi lo in ah Topa, aw a cingval in ah Topa ka Pasian aw, piakkhiat ding nangawn ah zong Topa thupha hong pia na hehpihna phatin na tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian aw, hih sumpite nangman thupha hong piaksak inla Topa, a kizat a kizekna munah Topa lungsim suakta lo mite in suahtakna, aw kha suakta lo mite in suahtakna le Topa na hoihna na vangliatna kimuhna hong hisak ngiat in cin Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Bek tham lo in ah Topa hong luankhiat na nak Topa Pasian aw, a khia na mi siangthote khut le bante nangman thupha hong piaksak inla Topa, a sepna bawlnate vuah Topa ka Pasian aw, mavanna lawhcinna daupaina gualzawhna matutzawhnate hong hisak in ci-in Jesu na min siangtho suang na khut kawm nuai sungah sumpite hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lunghlau ding ci tawh Topa min phatna nei ning. ဘဝမှာ ပိုင်ဆိုင်သောအရာများ ဖြစ်ပြီးရင် ချိန်တန်ပြေးရမှာ မတည်မြဲခြင်းကြောင့်တွေက ဒီလောကရဲ့ သဘာဝ သင်စည်းစိမ်ရွှေငွေဥစ္စာများက သင့်အသက်ကို မကယ်နိုင်တော့တဲ့အခါ အကြီးဆုံးဆိုတာ ကြွယ်ဝခြင်းမြတ် မဟုတ်တော့ပါ။ သင့်ချစ်သူခင်ပေါင်းဖော်များ သင့်နားကို မလာနိုင်တော့တဲ့အခါ အို သင့်နောက်ဆုံးချိန်မှာ ဘယ်သူက သင့်နားရှိမှာ လမ်းတစ်ခုကို ခွဲခြားကြည့်ပါ။ သင့်ဝိညာဉ် ထာဝရ နားခိုရာ သင် ဘယ်ချိန်မဆို အနားမှာ အမြဲတမ်းရှိနေတာကွာတဲ့။ In ci la sungah pa si. Hoih tak a ngai lo. Okay, hi mai. Pasian in ei haksatna hui zong, ai a le nisim naisim a ei ngei ah, ta second li zong khua lo ah i tawh om khawm den. Mate, tua biak Pasian, ei ni tak a biak piat khopna hun i ngahna hong phawksak semsem a, phatna la hong sa Thangpi tungah lungdam ko, lungdam ko ing. Topa in hong zang semsem lai ta hen aw. Tuni-in ah makaite lam pan thuzaksak nopna om hia? Om lo maw? Aw le. Okay, tua le tun. Ya, kikhop ding a ing pai. Pasian kammal ngaikhawm ta ding. I lungsim i kha pumpite ready ta ya le? Ready ta maw? Okay, tua le online ong ente hi zongin ah, hih laitak a ong piak, ong pai, hih tak a biakpiakna sung ong kihel mimal khat ciap tungah Topa in ah, ya, siapa tungtawnin mate, hopihna, Pasian hopihna kammal, Kha Siangtho i ong lawngna, lunggulhna taktak tawh, hoih takin ngai-in hopihna i ngah theih nangin ah Topa in ah mimal khat ciat tungah thupha ong pia ta hen. Tuni-in ah, ya, siapa le Kha Siangtho zahtakna lianpi tawh ding kawmin ah khutbetna tawh muak khawm ni. Lungdam hang ei guai. I khutte lamto zihziah, shalom kici dih ni, lamto zihziah, lamto zihziah. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in. Shalom. A ngaih mahmah in. Shalom. Nang le na innkuan sungah hih thupha in hong sulzuih ta in na kici un la, na ziat na vei-ate, na nung na mai-ate shalom na kici lai vo khat vei. Halleluiah. Halleluiah. Na kimaitai vo. Amen. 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 Lungdam hang ei le, maitai mahmah san tusuk lian ni ei le. Nakpi tak lungdam. Tuna lem kim hia? Khai le guai. Sum tampi tak bei-in, hun tampi tak pia in ah tuni Pasian maipha zong dia hong pai a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Phone khawng kai suk kai to in thal lup hi diat leng nuam mahmah ding. Tangvalte bang ai kia le akkhak khawng mah le lianpite pawl hiah. Akkhak khawng va sat hithiat. Off day ni sunsun ai kia le hun awng sunsun. Futsal khawng va sui hithiat leng a nuam mahmah ding hi napi in. Ai kia le nungakte khawng, i lawmngaihte khawng tawh shopping mall khawngah mate pai hiauhiau in ah, man khawng kizaih zialzial in mataw, a nuam mahmah ding tampi omte lakah tuzan Topa biakbuk siangtho hong zuan a tate Topa'n guaksuaksak kei ta hen. Na lunggulhna Topa'n hong dim ngiat ta hen. Halleluiah. Hih biakinn ah ka nungzui sin vua le, hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi. Tua sang ngaih zaw lan, khat, nih, thum. Hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi. Khut beng ziahziah in Pasian kammal kipsak ni. Halleluiah. Topa'n a biakbuk siangtho i zot ciangin ah cihtheihna le nopsakna hong pia nuam hi. Halleluiah. Tua tawh inn lam hong zuansak nuam den in ah ko. Tulaitaka i vaipi mah hi, i biakinn i buhsipi vai mate. I biakinn vai le i bawlung suih i buhsipi vai mah. Inn tungah hiah khangno makai khawm lian tawh ahi zongin ah, Pa Khai tawh mate, ka tutkhop pak uh le hong kai dektak ung in ah, Mangpu na la makai na sia lua inn tung pana. Inn tungah zong mi lam ziahziah maw le cik a pusuah le khuazing lakah aw na na sia lua kisa in ah mate. Zun thak kawm ma na sakpi bama kei kai ve. Bang phawk ka hiam cih leh khualam a siwi bawl a lawp cih taka lawp a Pasian i phatkhop ziahziah Topa'n hong phawksak. Halleluiah. Lawp cih taka khuali khawng a pan a pai khawm a, biakpiakna lui khawm a, vui khuliang a Topa min i phat nuam luai ven. Halleluiah. Tuzanin tua bangin Topa'n khansasak ngiat hi. Topa'n a tate a lamdang zatsak ta hen. Inn tungah bang kuamah om lo nong ahi ve. Inn tung kidim zihziah le zong inn tungah i sawngbuak bang pen kitel sen uh sau kei a puak dekdek kei thupi sa luai ngei. Hi na worship team te zong Topa'n a lamdang zatsak ta hen. Pawlpi thak hong kiap tak ciangin ah Topa Pasian hih biakinn hong zotna om hangin ah, hih biakinn ah nangma maipha zongin biakpiakna hong lui sialsial un, nang na dawn tuah den ci-in thu ngetsak hi ve. Halleluiah. A kisap uh na pia in ci-in ah thupha i piak mah bangin ah hun gelten hun hong gel ding a, music ten music hong tum ding, worship ten amau sep ding hong sem ding, backup ten amau sep ding hong sem ding a, mipi ten i phat dan ding, i sep dan ding, usher ten amau sep dan ding hong sem in, Pasian kammal pulak ten amau sep ding hong pulak ding a, Kha Siangtho in mimal khat kim deihna hong pia ding hi. Halleluiah. Cihtheihna le nopsakna hong pia ngiat ding hi. Amen. Ken tua pan i biakinn ah um mahmah, tua in ka lung hong muangsak mahmah hi ve. Halleluiah. Thungenten zong a hih theih zah amau mun pan thu na ngen. Topa Kha Siangtho in pastor-te piak theih loh, worship leader-te piak theih loh, backup-te piak theih loh, musician-te piak theih loh, usher-te piak theih loh, Topa in hong pia ngiat ding. Halleluiah. Tua pen leitung kipawlna tawh a kilamdang ngiatna hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian mite pen ei le ei kimuanna tawh i sep om lo in ah, vantunga Pa en kawma leitunga nasep ahih manin tunglam i ngat denna ka le lamet bei ci om ngei lo hi. Halleluiah. Tunglam hong hei inla, leitung mitsuan kenla, tunglam hong hei dih vaw. Halleluiah. Bang ci ei ta, na muh nai loh na lianpi kong lak ding i Topa in ci. Palem bang phawk liang a ngei mate. Sakhawm lialiah zel mate, Pa Khampute pawl tawh. Inah, tua ahih manin tuzan in ah zong Topa maipha zong ding a pai mimal khat kimte Topa in worship sungah zong damlote hong damsak ding hi. Halleluiah. Pasian kammal zong Topa in hong puak ding a, tua kammalte na kisapna munah tua kammal na hong sem ding a, mihingte kipiak theih loh Topa kiang pan a hong pai lungdamna, suahtakna, damna Topa in hong pia ding hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah tuzan hun bang kisam baih zezen hangin a mate Siama Lunpi. Inah Thangpi zong Pasian min phatna khatvei ka zakna hi inah, nel cih takin nel, Topa in a lamdan zah cih tak hong zang lai ta hen. Kawl la bang kisa pianpian, siate tawh na kikum zel kai ve aw. Biakinn thak bang i neih ciang bel i buk mun khan ding, Kawl service bang nei lehang, a lungdamna thu tangko nadingin hun khat a kibehlap hi pah. Halleluiah. Khangnote Kawl la tawh Pasian min a phat nuam dil kei maw tawh, thupi mahmah. Inah Topa in lampi hong honsak ding. Topa thupha tawh i biakinn vai zong zani inah i boss te, i biakinn boss pa maw, kum 12 tan i kawm, a min pen Ping Pong hi in. Amah pen Setapak lamah om inah Methodist pawlpite hi maw, Christian mah hi inah, zani i pinu in mi khat hong tonpih in, inn tungah ko siate tawh na kimu inah, tukhawm inah Topa thupha tawh i biakinn lui vai pen a man ta maw, amau thukim ta uh. A hang inah i pusuak mah kha nih cute inah genkholh kul ahih manin ah tua pen a kigen thei suak hang. Topa lemsakna a om leh hiah i biakinn zong biakpiakna mah a kizang suak ding. Halleluiah. Zomi pawlpi thak khat mah inah zang ding ahih manin ah a diakdiak inah angtang hi hang, Pasian min mah kilo lo ding. Halleluiah. Inah a thak vai pen 23 ni, ei bawlung sui final pen 23 ni hi mawk ahih ciang mate. I sai thupi ding nu pen 23 ni tan, update la lian, kuat tih lian mate. 23 ni hong ciah kik ding hi inah, 24 ni ah amah tawh kimu leuleu ding inah, tua biakinn thak ding vai pen tua 24 ni inah sai thu zo tam cih hi inah, thungetna phawk ciat ni. Topa in hih sa a thupi zaw, a tangzai zaw inah, Malaysia Zomi kamphen kul lo bekbek zong 26,000 val bang om ding ci-in community makaite'n gen hi. Kawlgam mi bekbek pen a tawm pen teng guk bang kiom ding a, tuate lakah nang le kei Topa adingin Topa in a hehpihna tawh ama huang sungah hong khaksa eiteng i pankhop a leh mi tampi tak Jesu kiang tunpih zo ding hi hang. Halleluiah. Tua man tua i biakinn thak zong a diakdiakin ah khangno tampi tak Jesu kiang i tunpih zawh nadingin ah i lunggulhna le i upna i pulak hi a, tua nen thathak la ngiat ding hi hang. Halleluiah. Ei pan theihna ciat panin nong zong Sia David in tha tampi tak hong pia in ah mate, Pasian nasepna sungah i thazawm hun om, i zawt hun om, i lamet bei hun om, i tutcip nop hun om, i kilehkik nop hun om, khat veivei ka nuai vang le lut nuam sing cih hun zong om mate. Hi ta leh ei tha hi lo ahih lam Topa in tua munah hong telsak ding hi. Halleluiah. Ama vangliatna tawh hong tonpihpih ding a, khangno tampi tak Jesu kiangah i tunpih zo ding a, tuate nuntakna i muh tak ciang tuate hong nosuaksak ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah pangkhawm lai ni, semkhawm lai ni, pawlpi khat in i kithutuah nak a leh, i sepkhopna le i seplah ding khat zong om lo hi. Halleluiah. I biakinn ding pen hong kimuang pha lo hi. Ko pen hong siang gen ning ci-in ah kigen mah in ah, i pi nun zong ko kei nong muanna tawh biakinn thak zong zong nawn kei un. Kei kum 60 val ta hing, nasep nei nawn lo hing ci ahi ve. Tua hi tak ciangah aman tua bang a lai khak tak ciah bangci ban ko na thuk kik kai uam cih leh, hi mah hi. Topa thupha tawh ko pen kua hiam aw khat ka muanna uh tawh biakinn ah zong hi peuhmah lo hi ung. Tuni tan ciang Topan thupha hong pia in, lockdown khit zawh, Covid khit zawh, Topan hong behlap ahih manin, tua biakinn deposit dingte zong Topa hong sik sitset ahih manin ah, hih pen kiphatsakna tawh ka gen uh hi lo hi. Topan ka khut sung uah hong koih, hong zeksakte pen a tangzai zaw in a bukmun khan kei le hong ko ka lungnuam lo zaw hi. Tua ahih manin ah pia zo ding hi hong ci ngiat hi. Halleluiah. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Khat vei Topa hehpihna khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa thupha tawh lockdown khit zawh kha sial in ah, pawlpi mite in itna tawh biakpiak nading a lui kei uh sumpite pen ko na khol thiamthiam in tuate kipia ding hi. Patau peuhmah ken, kha simin Topan ama adinga ministry pen amah Jehovah Jireh hong kisik ding hi. Amah le amah a kisik pa hi ka ci ngiat hi. Halleluiah. Ei a ding vaihawm hi leng phamawh lo mate, kigen ngam lo ding, zum vet lo. Topa a ding, Topa minthan nading ahih man amah le amah a kisik pa hong gamtang ding hi. Halleluiah. Kuate hong zang ding hiam cih leh ken gen ngiap kai ve. A lai ngah at ngiat. Ko Topan bel mi khatpeuh zang thei mah. A yang ko Kawlgam a kom la un bel ministry khatpeuh ka sep uh tak ciang, Western teng pai ding, ua lam tennis tumna lam ngam teng pai ding, Singapore teng pai ding, Malaysia teng pai ding, tua hi kei a le Korea teng pai ding in ah i ministry hong support ding cih pen Kawlgam mite ka mindset uah a tawm a tam nei tek mah ung. Ahi zong tu tunga bel Pasian in ah a mite mahmah hong zang khin ta hi. Church member te zang khin ta hi. Hong zang lai ding hi ci upci thar um ung ci kai ve. Halleluiah. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuzan in bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, tuzan i thulu ding zong mite hong muhna hi lo a, Korea te hong muhna hi lo a, Western te hong muhna hi lo a, Sente hong muhna hi lo, i boss te, i manager te hong muhna hi lo a, Lai Siangtho limlang. Halleluiah. Khat vei ci khawm sin ni nen guai, khat, nih, thum. Lai Siangtho limlang. Tuzan i kikup ding pen, i thubulphuh ding pen Lai Siangtho limlang. Sia Job Thawng No, i pu lah hi, i pa lah hi, i sia lah hi, siapa in ah lungsim limlang ci-in ah laibu hong thoh in ah, mihingte nuntakna tampi tak, ei mahmah i nuntakna tampi tak hong kitel khia in ah hong kimusak in ah, tuzan in ah thu tom khat in ah, Pasian in a tate ama limlang, Pasian kammal Lai Siangtho limlang bang hong ci hiam, bang hong gen hiam cih pen themcik khat kisut nuam hi hang. Nung in ah hiah, Sia Kha in zong tampi hong gen in, ka gen nop hon khat zong kicing khin ta. Tuni in ah a behlapna zong hi kha ding ahih manin ah, i thulu ding bang ci ta guai, Lai Siangtho limlang. Ken card khiatna bangah LST limlang ci kai ve. Japan te tho hi lo, Malaysia te tho hi lo, Germany te tho hi lo. Pasian kammal, Pasian kam sung pana a lengkhia, Pasian humop tua Lai Siangtho tawh ki-et a, ei le ei kimuhna. Halleluiah. ZCA pawlpi ei kuate, Pasian mite ei kuate, ei innkuan kuate, Pasian kammal hong ci cih pen tuzan in a themcik khat kikum khawm ding hi hang. Tua mah in a leitung limlang, i Sia Zem Pau Pu in a zong hong zat zelzel. Tua themcik khat en masa pen ni maw. Tua media te na den in a na khak samsam ing in a, a lem a le hong suaksak un la in a, tua en masa ding hi hang. Johari Window Model. I vekpi in khat vei simkhawm sen, khat, nih, thum. Johari Window Model. Mate, i len nading gam thumna Mangpau zatna mun ahi te mate. Kisin kawmkawm ta ding, ya nu Sen te khawng bang a sure sure ci ya ya ta ding e. New Zealand ten satu dua te zang nawn lo ding ahi te maw. Ina, vanleng kuan i khen khit lian le Mangpau kizang ding i ta i tak ciang mate. Ut in ut tak e ding i sin loh phamawh. Johari Window Model ci in a, hia sungah te i simsin, khat, nih, thum. Open area, a pam ah blind spot, Hidden area unknown ci-in ah, mihingte khat le khat i kimuh dan, i siapa Sia Zem Pa Pu in ah gen ngun mahmah mate, tentan a piaknate sungah i pawlpi ahih kei leh i minam, Kawlgam bang tu laitak mihing muh dan maimai lo mate. Papa bang thei mahmah ding ahi ve. Tuni gen in ah Kawl inn luah ding om ei ci-in ah, Kawlgam mi hi ei cih leh, ai, awng nawn keng cih san se ci-in ah, papa bang hau gawi kei maw. Khat veve inn khawng dawp in ah, van khawng dawp leng, kua gam mi, orang apa ci ahi na, apa orang ci-in ah, Myanmar ci leng, ai, ngopi dan khat pen niam duai kei in ah mate. Ama tungah kinga ding hi leng ei bang pen, ai, bangmah kilo takpi maw le ci-in ah huai phial maw taw. Tu-in ah mi leitung lam panin Lai Siangtho hi lo-in ah, Lai Siangtho pua lam pana kimuhna ki-etna hi-in ah, tua tungtawnin ah Lai Siangtho in ah ei bang hong ci cih i tel luat nop manin ah hih a gen masa ding hi hang. Nambat khatna ah open area ci-in ah, open cih pen hong mate, a kihonna mun cih hi-in ah, open area cih pen hi a tungah known to self ci-in ah, tua khit tak ciang known to others ci-in ah, ei le ei kithei. Kei kua ka hiam cih pen kitel, ka naksau, ka samkil mate, ka thatom, ka lungduai, ka lungtom, ka melhoih ahi zong mate, kitel. Tua mah banga open area cih pen midangte in zong hong theihpih. I tel hia? Ei bek hi lo, midangte zong hong theihpih, hong muh phet, aw, Niangnu maw tua dan ahi ve amah, tua dan ahi ve, aw, Nu Sen maw tua dan ahi ve, ZCA pawlpite maw amau tua dan ahi ve, aw, hih Zomite maw tua dan ahi ve. Ei bek hi lo, midangte zong hong telpih ngiat, hong theihpih mun. Tua limlang pen open area ci-in ah na khen uh hi. Tua khit tak ciangin ah a pa mah blind spot, blind spot ci sin ni nei leh, blind spot ahih kei leh blind area ci-in, blind cih pen mittaw mate. Mit khua mu lo kong itna mittaw hi ci lau mi ven maw. Hi na. Blind spot mate. Hih blind spot pen bang hiam cih leh, things that others know about you but you are unaware of ci-in ah, na thu pen, na la pen, ahih kei leh nang i pianzia pen midangte in muh cih taka hong mu, tel cih taka hong tel napi in, a hiang nang kimu vet lo, kithei lo, ahi na leh a khan li a kikhen ahi na leh. Hi na. Tua khit tak ciang a thumna ah hidden area ci-in ah, hidden area cih leuleu pen things you know about yourself but other don't ci. Nang le nang bel kitel mahmah. Numei le pasal nei lam kitel mate. Pawlkhatte in pasal hong sa teitei, pawlkhatte in numei hong sa teitei. Nang bel zahzah kitel sinsen. Piangthak na hih lam nang kitel mahmah, mi nih nu bel i pa bel piangthak kei mah hong ci teitei. Nang lam pana bel gupngah kitel sinsen. A gentehna pak hi ei maw. Tua mun pen bang kici hiam cih leh hidden area kici mate. Hi na, nang kithei napi cin mi in hong theihpih vet lo. Nang pen tua munah a tam mahmah a hiang kuaman hong thei lo. A kiselsim khinkhian tawh kibang mi a dinga maw taw. Tua khit tak ciang a tawpna pen unknown ci-in ah, unknown pen things that are known to you and others ci-in ah. Hih unknown pen nang lah thei lo. Na kim na pam ah, na nu na pa, na sanggam, na lawm hoih pente in zong thei lo. Na sangsia pa in zong thei lo. Na classmate te in zong thei lo. Kiduahduah ta lecin na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa in zong thei lo. Ahi hang nang hihna taktak khat om lai. Leitung lam panin ah tua bang teng tawh kimuhna, ahi na leh kimuhna om in. Ahi zong tu-in ah i gen nop bel Lai Siangtho limlang. Halleluiah. Late nambat 139 zong la in sa zel hang a. Tang khatna, Topa aw, nangman kei nong entel a, nong thei khin hi. Khatvei tua hong suaksak sin vua le hehpih takin a suah thei le maw. Hi na, Late nambat 139 tang khatna panin ah thumna tan simkhawm ziahziah sin ni na mate. Media te na hehpih takin ah na kiging khol un la, nong huh nading un zahtakna lianpi tawh hong cial ing ei. Hi na, den ciangin ah ka golhsuksa teng a ban a ban hong gen ning ka hih man hih pen a thum masa dan a i gen hi maw. Khat, nih, thum. Topa aw, nangmah in kei na hong entel a, nong thei khin hi. A nuai-ah, nangmah in ka heksukna, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin na hong mu a, ka gamtatna khempeuh a vekpi-in na thei hi. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Tua tan sim phot ni. Inah i getsa sungah ei kitheih om, mi nong theihpih loh om, mi nong theih om, en i theih loh om mate, min zong theih, en zong i theih om inah, min la thei lo, en zong i tel loh om napi-in, a yang Pasian kammal inah gu le tang paih le tah hong mu. Halleluiah. I sammal phazah thei maw, thei lo? Gu le tang paih le tah hong mu maw, mu lo? X-ray te, datmante muh loh, CT scan te muh loh, i sungah natna lungnote nangawn a tawng dong mu ahi ve. Halleluiah. Tuni Do Sian Tawi Sang sathau nilh inah thu va ngetsak inah, siate tawh va pai, khatkhat a va lut in, tuang suak mahmah i ve thunget sung, aw Topa, ko bel thei lo, mate a lu sungah bangteng om, a yang nang bel CT scan te, X-ray le a tuamtuam, datman a kici khempeuh sang, gu le tang paih le ta hi, Do Sian Tawi Sang sung khempeuh a mu hi zen cina. Halleluiah. Nang damsak thei na bawlsa, nang puahkik thei, a thak zong pia thei. Halleluiah. Tua ahih maninah i Lai Siangtho simna sungah Topa in hong tel lo om maw, om lo? Om vet lo, a vekpi a thei. Topa in i gamtat lai thei, i gamtat loh lai thei. I paukhiat ma nangawnin i pau ding khempeuh thei. Tuzan a Sia Lian Bon bangteng pulpit pan gen hiam cih, gen ding hiam cih a man thei. Halleluiah. A notebook sungah, iPad sungah bangteng gen ding a gualsuk cih Topa in thei sinsen. Tunin mailam ding, ka mailam ding, Malaysia tan i tun ma pek a Malaysia tung ding. Tua khit tak ciang koi lai munah tung ding, bang zah tan, bang kum, bang kha tan sawt ding. Nungak tangvalte kua, nu kua, pa tawh kiteng ding, a pasal ding kua, a zi ding kua, ta bang zah nei ding, a nuntak bang tan sau ding cih pen i Topa foreknowledge i cih, omniscient ci-inah theih loh a nei lo i Topa theihkholhna sung om khinta. Halleluiah. Topa in hong tel dan pen tuni i biakpiak khawng tak ciah ama hihna tel taktak lehang. Halleluiah. Ama mai-ah i kisel ding om lo. Suak taktak. Hong tel cian vette mai-ah kisuakta zaw hi ve. Halleluiah. I ip theih tawh pawlkhat om inah, hong theih ding i lau pian le kisuakta lo pah ahi ve. Ni nih ni thum khawng i kimel theihpih pakten bel hong theih tam nai khol lo ahi ve mate. I minam khawng dong sehseh kih lel le. Nasepna khawng a mate. Ko inn luahte bang koi gam pan cih dong kei lel henla. Hello, good morning khawng kicici le a nuam hi na. Kinai pianin kinehneh leng nang kua gam pan khawng kici ciah i dawn ding nuam lo e. Bang hiam cih theisak nuam lo. Tua i theisak nuam lo dan bang ci hong suaktasak lo. A yang Pasian pen hong theih loh khat zong om lo. I sep laitak hong mu, i sep loh laitak zong hong mu. I ngaihsutna khempeuh a vekpi in hong mu. I pausa teng thei, i pau nai loh nangawn tel thei. Tua veve ama mai-ah i kisunkhiat, i kiluikhiat pen kisuakta. Halleluiah. Tua khit tak cianginah hong theih loh mana hong it hi lo inah tel sinsen pipi a hong it ahi ve. Halleluiah. Nungakte na lawm ngaih lui teng na lawmpa kiang gen lecin hong khen mai thei ahi ve. Tuzan kikhop tuah phet ka lawm ngaih lui teng maw cia a ban a ban gen lecin phiatsa na ngah zan khong suak mai thei tak mah. Na kithei lo ahi ve mate. Kithei lo mi ngi tak cianga. A yang Pasian kiangah bel sunkhiat loh i neih sungtan ama hihna taktak kimu thei lo zaw inah a vekpi a i kisunkhiat thei khempeuh i kisunkhiat leh kisuakta semsem. Halleluiah. Kimaingal semsem. Amah kimaingap semsem. I Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei tua Topa khut beng pahtawi khawm ni. Amen. Tua hi tak ciah tuzan inah biakpiakna lui dingah sum tampi bei a gamla pek pana hun tampi bei a i pai pen Topa nang pen hong khih dingin a hong suaktasak lo ding a hong ciahsak nuam hi lo a, ama maipha zong dingah pai na hih manin na kisunkhiat na kiluikhiatna munah Topa in a suakta sang ciahsak nuam ahi ve. Halleluiah. Hong khih beh nuam hi lo, na mawhna hong mawhsak beh nuam hi lo in tua mawhna kol pana hong suaktasak nuam. Halleluiah. Mawhna sila pan hong honkhia nuam inah a taktaka Piancil Lai Siangtho sungah ei pen a uk dia Topa in hong bawl. Mi i uk ding, na khatpeuh, van khatpeuh, gan khatpeuh i uk dingah Topa in hong bawl lo a, ei pen a uk ding hi a dang bawl. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho limlang i cih mah bangin ah tuni-in ah tua i phawk ding. Tua khit tak ciang tuni a ka sungah hong suak mahmah Lai Siangtho tang khat zong sim nuam lai ing. Late nambat 118, 24-na ah, hih ni pen hong zui sin vua leh, hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Maitai takin khat, nih, thum. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Hih zan pen ci lai ni, tu zan ahih takteh khat, nih, thum. Hih zan pen Topa hong piak zan pha hi a, eite lungdamin i kipak hi. Halleluiah. A lungdam takpi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Malaysia na om mana tuzan hih teng hong tung na hi kei a, Topa in zan pha khat hong zangsak lai, hong pia ahih mana hih lai a tu na hi ve. Halleluiah. Google sungah ka check bang a le den in ah, ni khat in mi 150,000 val a si ahi ve. Ni khat bekbek a. Pawlkhatte in a genna uh ah 260,000 val a ci zong om. Koi zaw man ding hiam bel tel lian keng in maw. A zong bangbang ahi zongin a tuni in ah Topa in tuni pen nang le kei hong zangsak lai. Halleluiah. Nite hunte kuamah a hi vet lo. Pasian bek lianin a ke a kai hi. Tulaitak bang Kawlgam ah tuicin tung mate, guah tampi zu, India tsunami ahih kei leh cyclone Montha mate, Hong Kong lamah Kawlgam bang kimvel kei tulaitakin Canada khawngah nasia mahmah video khawng i et tak ciang ka laisai. Pasian in na khawng a suksiat nopnak le bel baihsa tak hi cih nophuai mate. A dal zo om lo hi tabauah bidan i cih. Natural disaster i cih pen a dal zo om lo. Mosi hun lai khawng zong nisuahna huih khawng zang ziau Topan, nitumna huih khawng zang, a ut le kauphe uiphuk, a ut le tuipi nangawn kikhensak huihpi zang hi mawk ahi ve. Tulaitaka tuipi sunga a nung ziahziah tsunami, cyclone i cihte, tornado, kei bang ka et bek zong tornado lau citaka lau ka hi ve. Deitaka tuipi sung khawng pan hong suak kei zen kipei ahih ciangah inn khawng pen zan lian hi ven, sem nensa bang hi ven. Aina, pei mang ahih ciang maw. Hih pen nak lauhuai khia mahmah. Tabauah bidan. Tulaitak mi tampi takin ah hihte tuak. Si kei ta leh zong Pasian maipha zong thei lo mi tampi tak a omte lakah tuzan in ah ei teng bek e, Pasian biakinn siangtho a tungte bek e, Topa in a kisam lungdamna hong piak hong guan ngiat ta hen. Tuni pen tuzan pen Topa hong piak nipha ahih mana ZCA pawlpi in ah a gel manin pongman service a om mana a tu bang i kingaihsut tak ciang i lungdamna ding om lo kha ding a, ahi zong tuni tuzan pen nang tektek kei tektek a dia Topa in hong piak zan pha hi a. Halleluiah. Kei a dingin zan pha khat hong pia lai-in ama min phatna ding amah biakna ding hong piak ahih manin kei lai mun a tu thei hing. Halleluiah. Tua mindset ahih kei tua ngaihsutna tua motive tawh Topa i biak tak ciang i biakpiakna pen hong lim hi. Halleluiah. A dangte ah kinga loin tuni pen ci mawk hi Lai Siangtho sungah. Tua khit tak ciangin ah tua pen Pasian kammal ci hi. Aina le tuni Pasian kammal Lai Siangtho limlang pat i et tak ciang tuni pen i dam mana biakinn a tung zong hi mai thei. I lawmte in hong zot mana biakinn a tung zong hi mai thei. Innkuan ah i update kituak ahih tak ciang biakinn a tung zong hi mai thei. Ahih kei leh gel ngiat in a tup ngiat i mana a tung zong hi mai thei, a tuamtuam om kha ding a. A zong i Lai Siangtho in ah tuni pen Topa hong piak nipha hi ci a. Halleluiah. Lai Siangtho limlang. Na ni zat khempeuh, na hun zat khempeuh, second, minute, nai khempeuh Lai Siangtho limlang tawh a en thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdamna tawh hong kizom pelmawh ding hi. Koi leh tua ahih man nambat khatna ah Lai Siangtho limlang. Lai Siangtho nang kei kua hong ci hiam cih leh, hiah Sia Khai nong gente tawh zong hong khilsuk ning in ah, a ban zop tawh hong kibang pian cin ah, nambat khatna Pasian in eite pen a khut tawh hong bawl ngiatte hi hang. Halleluiah. Pasian in ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga piangsa a kam tawh nate, tui sunga ganhingte, leitunga a bokvak ganhingte, vana leng vasate a kipan, singkung nam tuamtuam, gah nam tuamtuamte a kam tawh piangsak ziahziah napi in, mihing hong piansak ding tak ciang lei lom in ah, Piancil lian 2 a neu 7 in ah, Topa Pasian leilak pan leivui tawh mihing bawl a, Topa minthanna ngah ta hen. Topa Pasian in ah a khut ngiat tawh eite hong bawlte hi hang. Nung in a Sia Khai in i manphatna hong gen hi. Tuni in ken hong behlap, tui hong leih beh ding hi. Halleluiah. Pasian khutsuakte hi hang. Piangthak maw, piangthak nai lo ci kisai nai kei. Pasian khut tawh bawlte hi limlim hi ding hang. Halleluiah. Pawlkhatte bang USA khawng a Satan bang ki khawng bawl uh a mawte. Phot phot in ah Pasian bawl mah hi amau zong. Pawlkhatte Satanist ci in ah, a pawlte in ah church member khawng lut in ah, A pawlte in Jesu nialin, Khristian nialin, kei pen Satan pawlpi hing ci-in a kam mahmah tawh huankhanin genkhia ta leh, photphotin amah pen Pasian piansak, Pasian a khut ngiat tawh a bawl hi. Halleluiah. Tua ahih manin a diakdiak tuzanin a biakinn sungah tung mimal khat kim, lai sung pan hong ngai mimal khat kimte i vekpi in ah nang sungah gupngah kitelna om maw om lo, Pasian ta suak khin maw suak khin lo, kitel cian maw kitel cian lo. Dena li teng i gen dan a ken hong tel cian peuhmah keng. Min zong hong tel cian peuhmah kei, hong tel cian taktak Pasian bek hi. Ahi hang tuzan i phawk ding nambat khatna, nang pen Pasian khut tawh a kibawlnu a kibawlpa hi teh. Halleluiah. Na nuntakna manpha hi. Company tu laitak BMW thupi kisa mahmah, Germany te bawl mate, Toyota khawng thupi kisa in ah, Kawl bawl ahih leh pen bel pawlkhatte bang ngapik khawng tawh zom se hi ve. Bang hang? Thupi lo i cihna ahi ve. Ka neu lai uh a Kawlten vanleng bawlbawl in ah ngapik suak khawng kici se hi ve maw? Meigi suak khawng peuh kici. I cihnopna, mi muhna a sansatna limlim ah thupi ngaihsut vel lo cihna hi ve. Ang Japan ten van a bawl leh bangci pah lian, Japan a leh a sia thei pak ding a kingaihsun lo pah lian. Leitung mitmuhna dena hi li teng mah hi pah hi ve tua zong mate. Ahi hang photphot ah ei pen Lai Siangtho limlang a gen ding ahih manin mihing a kici limlim, a piangkhia limlim leitung ah tu laitak 8.2 billion om ahi ve mihing a dam sinsen maw tu laitak. 8.2 billion pen ei Kawlgam simdan a sim ding leng bangzah hi ding? Teng 80000 le teng 2 hi dia sia khai. Teng 10000 ciang billion khat ahi na leh ka khial hia? Khial lo maw ne. Teng 10000 i neih tak ciang ei ten billionaire ahi ve maw? Tua pen Kawlgam sum tawh hi lo, dollar tawh ahi na. Hi na, teng tul bekbek 10000 ahi na leh tua pen billion khat hi na. Leitungah mi billion giat le datamah nih om ahih tak ciangah tu laitak leitungah mi pen teng 80000 le teng 2000 a om hi in ah, tua mi miaimuai teng khempeuh pen Pasian khutsuakte hi hang. Halleluiah. Pasian theihna hi maw, theihna hi lo, kisai lo. Mi ahih limlim nak leh Pasian in ah ama khutsuak a bawl hi. Tua ahih manin ah tuni Efesa lian 2 a neu 9na nong suahsak thei uh leh tua Lai Siangtho tangteng suaksak sin vua leh, eite hong bawlpa pen Pasian hi a ci ngiat. Halleluiah. La sa zel hi maw, eite hong bawlpa pen Pasian hi a, gankhahna sungah a tute hi hi ci-in ah Efesa lian 2na neu 10na sung zong eite hong bawlpa pen Pasian ci ngiat. Halleluiah. Nang pen company khatpeuh i bawl hi lo. Nang pen nu le pate a kiten manah a piang mawkmawk hi lo in ah, Lai Siangtho limlang in ah nang pen Pasian bawl hong ci. Halleluiah. Eite pen Pasian hong bawl ci. Tua ahih manin ah a manphate hi hang. Late nambat 139, 13na zong, bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khuituah hi. Halleluiah. I pumpi na khempeuh, organ khempeuh, i sunga organ khempeuh, i part khempeuh a khuituah a piangsak pen Pasian. Tua khit tak ciang nambat nihna ah bang gen nuam hiam leuleu hiam cih leh, eite pen nuasia khan zong gen mate, Pasian lim le mel sunte hi hang. Leitung lam panin a vom om ding hang a, a san om ding hang a, ko bawlung suite bang ngiuchaw hiuhiau, ngaihbang hiuhiau mate. I ngiuchaw hang a i man a tam tuan hi lo a, i ngo beba hang i man a tam tuan hi lo. Kei bang ka kum tam semsem in ah, Peter sungah Pasian pahtak ahi sunglam hoihna na bulphuh un Topa'n ci. Halleluiah. A pualam kizepnate bulphuhna nei kei unla, piangthak mite, Pasian mite in ah sunglam hoihna ahi lungsim puahna zepna thupi ngaihsun un ci. Halleluiah. Vompipi ei ta leh mite ading thupha a suakte tangthu pen ka sim thanop suak mahmah ahi ve. Mivom pawlkhat bawlung ukte bang mate, a gam sung vuah cimawh meigong tagah daipamte khawng inn lamsak, khasum khawng pia, sangnaupangte khawng sangsum piaksak cih khawng a tangthu i sim bek zong ei zong amau piangthak zong hi masa lo ahi ve. Mihing khat ahih mana Pasian lim le melsun a kibawl ahih mana Pasian dan thei. Halleluiah. Ina hiah eite pen Pasian lim le melsun, tua le Pasian lim, Pasian mel i sutna pen bang hi ding in i lamen a leh, Nambat khatna, Pasian lim i sutna pen moral ci, Mangten moral i cih tak ciangin ah sia pha cih i khentel theihna, hoih hoih lo cih i khentel theihna, tua khit tak ciangah hih pen khial ei, hih pen dik ei cih i khentel theihna pen Pasian i sutna hi. Ganhingten thei lo, ama awk nading thang lam zuanin pai ci ei maw i Lai Siangtho sungah. Ei zong i siat nading thei lo pi-a i pai leh ei pen Pasian a sun nawn pha lo, ganhing a sun pian. Tua ahih man tuzan ganhing a sun lo ding Topa'n a tate thupha hong pia ta hen. Pasian a sun dingah hong kibawl ngiatte hi hang. I hihna Lai Siangtho limlang. Aina, nambat nihna intellectual ci-in ah Pasian danin ah thuthuk pipi ngaihsut khiat theihna i neihna pen Pasian tawh i kisutna hi. Critical ci-in ah na khat peuhpeuh pen mu ziau in ah ganhingte hih a keng hi a san hi a ci dih ziau lo in ah hih tung pan bang piang kik thei ding cih Pasian a um a piangthak sese kei ta leh Pasian piansak khempeuh pen kua tawh kisun ni a Pasian a piansak? Ama lim le mel sun ding a piansak ahih tak ciang mihing tampi takte in ah Pasian a neih sese lo hanga na lian tampipi hong bawlkhia thei na leh intellectual. Pasian a sutna uh ahi ve. Pasian a sang lo bek hi in ah amau a bawlpa a thei lo bek hi in ah a yang Pasian lim le mel a sutna uh pen na hoihtak ngaihsun khia thei, scientist khawng suak in ah thu lianpipi kan thei, aksi khawng a kankhiat theihna uh pen intellectual ci-in ah. Tuni in ah mihing khat hihna leh a tawm a tam a nei tek hi hang. Aina leh a nei lo zaw deuh a om bek hi hang a, a behlap lo a om bek hi hang a. Aina leh pawlkhatte in laibu simna tawh behlap, thungaihna tawh behlap. Tuzan a Sia Lian Bawi thugenna tawh ken bangteng behlap hi a cite in zong na makana moral sin pah ding mate, intellectual sin ta, Mangpau na mal nih a khang i pai ve. Moral i cih tak cianga mate, hi in ah hih man kei, hih man ei. Aw, hih pen hoih ei, hoih kei ei cih khen thei. Tua hi tak ciang tua moral a hat le pen a man lam zuizui le lai ve. Pasian um pah kei ta le zong Pasian a koihsa tua pen Topa in a thakin hong telsak ta hen. Bang hiam cih leh Pasian tawh kisun ding kibawlna. A thumna ah spiritual ci-in ah kha tawh kisai a eite pen Pasian tawh. Pasian pen bang ei ta guai? Pasian pen kha hi. Amah tawh i kisutna taktak pen kha hi. Topa in hong hopih i cih tak ciang i bil ah a awi zavava hi a, zavava sam lo hi hang. Topa in hong lawng ei i cih tak ciang ka liang khoih suk in ah ka ci ngolh kei ci lo hi ve. Mit tawh na kimuh theih loh hang, halleluiah, na kilawn theih loh hang, kei nong suk lam, nong lawn khak lam ka thei. Na aw ka bil in physical in ka zak baba loh hang, ka sunglam kha in ah nong hopihna aw za thei hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Amah tawh kisun a hong bawlte ahih manin Pasian a nei nai lote nangawn Pasian aw za thei hi. Aw tapa sei, ci leng naw sei cihte i sungah om in ah, tua sung khat panin ah, aina leh, a male phaya, aina leh Kawlte bang Pasian thei khol lo napi in kisui kha in ah, a laih Topa ci thei. I sungah Pasian tawh a kisun kha khat om khin ahih manin ah, tua in ah en i taksa pumpi physical in Pasian i theih loh hang tua pen Pasian kiang pan i ngah ahih manin aman Pasian tel mahmah hi. Pasian a it mahmah zong tua kha hi pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin i, hiah, na veina takate en lecin, tua na muh teng, na veina takate na en sin aw. Maigum lua it thei kheng khawng na ci ken maw? Pasian a it lo ding hong sa kei aw, maigum man khawngin. Pasian tua maigum pen tawh a tungah kingai lo in ah, a sungah a guan a kha hi ve a it mahmah pen. Halleluiah. Tua kha pen hell guk a pai ding Pasian phal ngiat lo. Bang hang? A sung suak hi ven. Koite a kimu thei? Piancil lian 1 a neu. Piancil lian 1 a neu 7. Piancil lian 2 a neu 7na sungah. Piancil lian 1 a neu 27 le 28 sim phot ning ei. Tua ahih ciang Pasian amah lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia hi ci ngiat. Halleluiah. Mihing a kici limlim maw, hiah Pasian thupha pia hi photphot. Topa minthanna ngah ta hen. Tua i genna ciangciangah piangthak maw piangthak lo ci-a khen a gen hi vet lo ka hi aw. Pasian in ah ama lim le mel a sut dingah a piansak khat pen thupha pia zong it hi photphot ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit tak ciang hiah a thumna ah bang gen nuam hiam cih leh, eite pen Pasian humop, Pasian hong piak nuntakna a nei ding ngiatte hi hang. Tulaitak pilna sang mahmah in ah joke tu kibawl zihziah hi ve maw, mi tawh kibang sitset kikhen thei vet lo. I Facebook khawng en le hang mate, khamul khawng nei in ah thu gen le zong mi mah tawh kibang lian. Tua pen mipilte na sungah set guang in ah tua tawh nung a nuntaksak uh ahi ve. Ei a pen tua banga nungta hi lo a, nuntakna i ngahna pen i Topa hong naksuk, hong tuan nuntakna hu a neite hi hang. Halleluiah. I nuntakna bei tak ciang Topa a nuntakna la ei ci hi ve. Sia Lian Bawi om nawn loh tak cianga, aw, Sia Lian Bawi a nuntakna Topa in la baih sia ci ding hi ve. A pumpi bel om lai, a bang kila, a sunga nuntakna pen Topa in a piak ahih tak ciang Topa bekin la kik thei. Halleluiah. Bangah kimu thei hiam cih leh, Piancil a lian 2 a neu 7na dena i simna sa sungah Topa Pasian leilak pan, leilak pana leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi pen leitung nuntakna nei mihing hong suak pah hi ci. Halleluiah. Tua ciang tuni pen Topa hong piak ni pha hi ciang na ot theih lai, na gen theih lai leh tua na nuntakna pen nang Pasian phawk maw phawk lo, Pasian itna thei maw thei lo, thu tuam. Nang pen Topa kop, Topa hong hop nuntakna a nei na hi ve. Topa na thakin hong hopih ta hen. Manpha hi ei tua. Gamtang thei lai, huih dik thei lai na om leh Pasian sung tektek pana hong kimuam nuntakna pen nang sungah Topa nuntak khuan hong pia lai a nei hi teh. Tua ahih manin ah kua company hiam khatpeuh, kua hiam khatpeuh in ah hong sangsuk a nungta mawkmawk hi loin, pilna siamna theihnate i hong piak nuntakna a nei hi loin ah, lei le vanpi a bawl, tua a bawlsa khempeuh a uk ding, a kem dingah hong bawl Pasian in ah hong got mate, nuntakna a kemnu a kempa hi teh ci-in ah a thumna kigen nuam hi hang. Khai le a lina ah limpha taka hong bawl, lamdang taka, special taka hong bawlte hi hang. Lai Siangtho limlang, halleluiah. Min bel no mataw hong sansahna om kha ding a. Tulaitak Kawlgam mite den a i gen mah bang, Kawlgam mi lak pan zong a khamtung mi deuh teng a ngiat a cih mah om lai ding a, a tuamtuam tam lua hi. Tua pen leitung lam pana a deidei i koihsuk hi a, khua khat nangawn a khualu le khuataw mate, nisuahna lam, nitumna lam, hua namte, hua behte ci-a kikhensuk lai nak tam lua mahmah. A hiang tuni-in ah Lai Siangtho limlang, halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai munah lina limpha taka hong bawl, special taka hong piansak, hong bawl ngiatte hi hang, halleluiah. Leitungah mi billion 8.2, 8.2 billion om in ah, teng 82000 omte lakah DNA a kibang khat zong om lo. Na DNA kibatpih khat zong om lo. Nang pen special hi teh, halleluiah. Nang pen special. Nang tawh kibang ngiat leitungah om lo. Na hihna tawh a lungkim thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Mi hihna khong i enkhak pen kamsiat vai ahi ve maw? Ei hihna tawh lungkim. I tal a kolh le zong a kolhna tawh lungkim. Halleluiah. I muk a vom deuh le, a san deuh le, a gol deuh le phamawh dek lo. Kei a dan a nei om lo. Hi le lai ve, halleluiah. Ken thupi sa ka hi ve tua pen. Angtang thei ding. Tua pen Topa hong deihsak nuntakna zong hi ngiat hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh Lai Siangtho limlang, Lai Siangtho nang pen Pasian in ah awesome tak hong bawl. Ei Lai Siangtho lian a bel nungai Bible study a pa mate, Late ko group suan na gen kha ing in ah mate. A Mang lai-ah pen you are, I am fearfully and wonderfully made ci ahi ve. Den in ah Google sung pan saklam a i sanggamte Lai Siangthote ka check val leh, i sanggam Kukite maw, Thahdote hiam khat i Lai Siangtho sungah ei la ka letkhiat kik ciang amau bang ci hiam cih leh, Late number 139:14na ah, kei pen zahtak huai tak le lamdang taka hong kibawl hi ci ngiat. Halleluiah. Nang pen Pasian in ah a zahtak bang ngiat ding a, a lamdang tak le special tak hong bawl na hi ve. Halleluiah. Nang lam pan bel Lai Siangtho limlang na en lo, Dena limlang li teng khawng tawh peuh tu na kian kha zong hi mai thei. Na nu na pate, na sangsiate muhna, na classmate teng muhna, mate na neu tunga na bau a ung thei khempeuh teng muhna bekbek tawh kian kha na hih mana, nang lam panin ah na man neih zah ding Pasian kammal a hong cih pen tawh a kimu thei lo zong hi mai thei. A zong ute naute, tuni in ah Lai Siangtho in nang pen limpha taka, special taka Pasian hong bawl hi hong ci ngiat hi. Halleluiah. Nak thupi mahmah. Hia a Manglai sungah Pasian min i phat nading a hang a thupi mahmah pen zong hih hang ahi ve. Mawtawte, tainte hang hi masa lo. Kei pen leitungah 8.2 billion te lakah a special deuh a Topa hong bawl. Kei tawh kibang mi khat zong om lo. Ka DNA tawh kibang khat zong om lo. Kei hong bawl pan tel cih tak hong tel. Tua ahih man Topa nang kong phat ding hi cih ding ahi ve. Halleluiah. Late lai pan bang na ci hiam cih leh, "I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made," ci ahi ve. Pasian min na phat nading, Pasian na biak nading, Pasian tawh lungdam na koh nading version pawlkhat ah nangmah tawh lungdam kong ko ding hi. Bang hang hiam cih leh kei pen a lamdang diakin zahtak bang ngiat diak nong bawl hi. Ganhing tawh kibang ngiat lo. Piansak dang nate tawh kibang ngiat lo. Piangsak a dang khempeuh a uk ding, a kem ding, a puah ding, a zun ding a Topa in hong piansak ngiat. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin ei pen tua hanga Pasian min phat ding cin Late lai pan nang at. Ngana, ngana, eite pen Pasian itte hi hang. Halleluiah. Piangthak maw, piangthak lo cih kigen nai lo hi. Pasian itte hi hang, ute naute. Christian maw, Christian lo cih pa nai kei, Pasian itte hi hang. Halleluiah. A kisang zo ding le midangte zong tua bang a sang zo ding Topa thupha pia ta hen. Worship hong i lut taktak ciang, miamau dawk hoi khansa tak ciang Topan bang thu ngensak thei zel hiam cih leh, Topa nang muh bangin hong musak in. Topa nangma lungtang bangin lungtang hong guan inla, na itte hong itsak inla, na muhdahte hong mudahsak in, Topan cisak thei zel ahi ve. Halleluiah. Pasian kammal limlang panin ah Buddha, Muslim, Hindu, tua minamte cih kikhen loin Pasian khutsuakte ahih manin ah Pasian itte hi ngiat hi hang. Halleluiah. Johan lian 3 a neu 16na sung zong Pasian in leitung mite ci ahi ve. Pasian leitung mite hong it mahmah. Thukhun Thak kammalte a tamzaw en lehang leitung mite a cih nak leh piangthak nai lote a genna hi. Nidangin gamlapi ah i om ngei hangin tun Jesu sisan hangin bangci Pasian kiang tung zo i Bible study ah. Ahi na leh Pasian innkuanpih suak, leitung mite a kicih nak leh Pasian a thei nai lote, Gentile-te, mininte a kigenna hi a. Pasian hong it pen tua hun lai pekah hong it khinta. Halleluiah. Hong theih loh mana hong it hi lo a, tel cih takah hong tel napi in, a hong it hi lel. Hong it it mai hi lel. Halleluiah. Tua hi tak ciang hih lai munah Pasian itte hi hang. Johan a lian 5 a neu 8 hehpih takin hong suaksak sin vua le. Johan a lian 5 a neu 8. I vekpi in simkhawm ni maw? Bang hang hiam cih leh mawh nei i hih laitakah hong it cihte, ei kam bek tawh i gen sang Pasian kammal pen up cihta um ding. Tuzan pen gen siam man le gen zawh mana a um dingin hong tuithu nuam keng. Pasian kammal Lai Siangtho limlang ahih manin Sia Lian Bawi a gen man hi loin Pasian kammal a gen manin ah na up ding thupi sa ing. Halleluiah. Khat, nih, thum. Ei khol lo man kei hi. Johan ci kha ka hi a, Roma lian 5 a neu 8 mate. Roma lian 5 a neu 8 ding hi ei. Bang hiam cih leh Pasian kammal pen mu ngiat ding, sim ngiat i kam tawh huankhan ngiat ding. Roma lian 5 a neu 8 maw taw. Hi na. Khat, nih, thum sim ni leh. Ahi zongin eite mawhnei i hih laitak, khatvei a patna pan sim lai ni, laitakin ciang. Khat, nih, thum. Ahi zongin eite mawhnei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Halleluiah. Pasian in bangci i hih laitak hong it ci? Mawhnei i hih laitak. Pasian thei lo, Pasian nei lo, hehpihna thu thei lo, hong bawl Pasian zong thei lo, mimawh i hih laitakin Pasian eite hong it. Halleluiah. Tua hi tak ciangah eite pen Pasian itna, tuzanin Pasian itna hanga lungdam ko thei taleng, ko thei ta kei lehang Pasian itte hi ngiat hi hang. Halleluiah. Na innkuan sung, na bangkua sungah zong tua bang om khak zenzen leh a tel nai loh bek hi in, nang hong it dan lianin amah zong mawhna sung om lai bek hi a, a up lian le Pasian midik suaksak ding hi a, ahi zong Pasian nang hong it dan lian a it lam a um lah lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. I pianthak ciang hong it deuh hi lo a, zu le za khawng khaini khawng i siangtho pian ciang hong it deuh hi lo a, Topa'n leitung mite hong it mahmah khinta a, Roma lian 5 neu 8na sung mawh nei i hih laitak hong it mahmah khinta hi. Halleluiah. Ei bel khat veivei i kithapiak khawng tak ciang Topa'n hong it deuh kei ding, hong it hanan kei ding khawngah i ngaihsut tak ciang, a langlamah i tua cih zawh loh ciang hong itna kiam dandan ding a ngaihsun pah ahih manin i tha nem baih hi. I Topa hihna pen limit kha thei zel hang a, ei bel kilimit thei mah hi hang. I zawh tan, a sau tan, a thuk tan, a sang dan, a zai dan, i huam zawh loh om ei, i huam zawh tan om ei, i bat tan om ei, i bat zawh loh tan om ei, i thuak zawh tan om ei, i thuak zawh loh tan om ei, a kitat hun om ei, i peh kik hun om ei, mate. Tua pen mihingte a hi a, a kitat thei lo, bat lah a nei lo, ahi na le san lah a nei lo, thuk lua cia san lah a nei lo, bat lah a nei lo pen i Topa itna. Halleluiah. Lai Siangtho tang khat sim lai ni. Pasian itna a thuk dan, a sau dan, den ka na atkhiat le kei zong ka at kawmkawm in ah, Topa itna a thuk zaw, a zai zaw, a sang zaw, a sau zaw ngiat in ah, Topa'n a kammal tungtawn in ah hong sinsak in ah, ka lungdam mahmah. Efesa a lian 3 a neu 18na. Bang kammal teng om ding hiam cih leh, hehpih takin na suaksak vo leh, sau, tua khit tak ciang zai, tua khit tak ciang thuk, tua khit tak ciang sang. Tua pen bang a gen nopna hiam cih leh, i Topa'n nang le kei hong itna. Halleluiah. Nang le kei hong itna, nambat khat bang ci ta, sau, nambat nih, zai, nambat thum, thuk, nambat li, sang. Sau ahih manin ah hong ban zo hi lai lai ve. Hih teng pan ken ciangkawi khat hi leh a nung lamah te ban lo ding. Ka khut tom ahih tak ciangah hiah Sian Lun bel ban zo. Mate, Nu Sen ban lo, Sia Man Niang Kok ban zo lo ka hi ve, bang hang ka khut tom lua hi ven. Topa hong itna pen sau ahih manin ah bat lah hong nei lo hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah in Topa itna. Halleluiah, halleluiah. Tua khit tak ciang Topa itna pen zai lua mahmah ahih manin, kua kua sia lua, kihhuai lua ci om lo in, tua itna sungah a talah khat zong om lo. Halleluiah. Minam khempeuh ta bangzah tan vom ta leh, ngo ta leh, kang ta leh, a vekpi in ta in ah hong huam zo hi. Nambat thumna thuk hi in ah, thuk lua mahmah, tel zo kei ta lehang, thei zo kei ta lehang, khuak tawh tel zo kei ta lehang, tua itna in hong sukha thei veve. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A tawpna bang om a hiam cih leh sang. I Topa itna pen sang lua mahmah ahih manin, a sang luate bel khatvei mu zo lo hi hang, mate. A buai khawng hong sang lua leh a pianna nute nangawn hoihtak hopih ngam nawn lo thei. A sum nei khawng hong tam lua leh security te khawng a ven kul ahih cianga, a lawmluite khawng tawh a kizop kha ding hong hamsa mahmah thei. Noptuaksa lo pong kai ve kei bang, security khawng tawh a vak ziahziahte, mate. Mike Tyson bangin ah Mayweather, mate, tu laitaka boxing ah a minthang mahmah, a hau mahmah. Nai khawng pen bel a lomlom a nei, dollar khawng a theh ziahziah, mate. Dollar sum bekbek a khan sung khawng a theh a, khat veivei Facebook khawngah Mayday khawng koih thei zel. Mayweather bang pen hih pate khawng mihau hi kei ci a ve a man. Hei, mi nuamsa taktak hi kei, bang hiam cih leh a ta sangkah pui ngam ken teh ci a ve. A tapa sangkah pen va pui ngam ken teh ci a. A hang bang, amah pen amah a tantan nih, amah sang a sang zaw, amah a liang tantan bek pha in ah, tua bangah gol venvan mi li le ngan um cih kei a vakvakna mun ah maw. Tua ciah hihte pen thu bang ahi lo hi a ci nuam ahi ve. Ka cihnopna in ah, tua Mayweather a gen nuam hi khang in ah, bangbang ahi zongin ah, Topa itna sang mahmah ta leh nang le kei a niam mahmahte hong ban hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian itna pen sang mahmah. mu zo kei taleng, sang lua mahmah leitung mit tawh mu zo kei taleng, ama itna in ei hong mu zo. Halleluiah. Hong kankhia, innkuan sung pan pawlkhat hong lakhia, beh le phung sung pan pawlkhat hong lakhia, kenkawm suangkawm lak pan tua itna in hong zongkhia. Halleluiah. Itna in hong zongkhia ta ci ve. Itna sang mahmah napi in hong mulah lo hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in i simkhawm sin dia, khat, nih, thum. Tua hileh note in Pasian mi ahi midangte khempeuh tawh Khrist hong itna bangzah takin sau-in zai-a, bangzah takin thukin sang ahi hiam cih na theikhawm ding uh hi. Khut beng ziahziah in ah tua Topa kammal muak khawm ni. Halleluiah, halleluiah. A nung pen pan a mai pen dongin Topa in hih itna kua a tuam ding hi peuhmah kei, na theikhawm ding uh hi hong ci. Halleluiah. A lamdang diak a Topa in special deuh a a telsak nop, a phawksak nop a om hi tuan lo a, i vekpi a Topa in hih itna hong phawksak, hong theisak nuam. Halleluiah. Tua bang a itna a ngahte hi ngiat hi hang. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Gukna ah Jesu hanga tun a tunga teng bel itna ngah, a nuai-a bel a manpha taktak ahi. Jesu hanga mawhmaite midikte hi hang. Halleluiah. Hong it mahmah ahih man a tapa neihsun hong pia in, i mawhna khempeuh, Hebru a lian 9 neu 28. Mi tampite mawhna thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn lo a, lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Halleluiah. I Topa second coming i cih a nihvei hong paikikna ciang bel mawhna tawh kisai a singlamteh tungah si ding hi nawn loin, singlamteh tungah a masa lai-a hong pai a, mawhna tawh kisai a muh khempeuh a beisakna thu a um mite, ama mite a honkhia ding. Bang pan honkhia ding? Leitung haksatna, gimna, tawlna, sihna, natna cihte pan Topa hong honkhia ngiat ding. Halleluiah. Tun bel tawntung nuntakna hong pia mah, a hiang na thei lai hang, dah thei lai hang, lungkham thei lai hang, sum le pai giautau thei lai hang, mi haza thei lai khat veivei, mi mudah thei lai, gimhuai luai lo maw na ci uh hia? Mi ngeina khat mah na om. Tua khempeuh panin ah a nihvei hong pai tak ciang hih pumpi mahmah hong honkhia ngiat ding. Halleluiah. Topa hong hotkhiatna pen thuap thum bang om in maw? Hong hotkhiatna i up lian le hell khuk tung ding kim lai, vantung tung ding a, vantung citizenship hong ngahsak lian. A hiang leitung a nungta laitak cianga i gilkial thei lai, kidah thei lai, mi kimudah thei lai, den a cih dana mi nate ki-eng thei lai na ci uh hia? Tua teng a bia mihingte in i thuak lai, i gim, i tawl mate. Natna satna kithuak thei lai, cancer natna, covid natna kithuak thei lai. A hiang hong pai kik tak ciang tua khempeuh pan hong honkhia ding. Halleluiah. Tua tak ciang eite pen Jesu in i hotkhiatte, mawhna pan hong hotkhiat midik hong tansakte hi hang. A nuai-ah bang sim lai ding hiam cih leh, Efesa lian 1 a neu 7 pan 8-na ken hong sim ziau ning ei. Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian ahi hiam? Tua khit tak ciangin ah Timote masa lian 1 a neu 15. Khrist Jesu mawhneite a honkhia dingin leitungah hong pai hi, cihna thu a man hi a, a uphuai a sanhuai thu ahi hi. Kei mahmah zong, ci Paul in, tua mawhnei mite lakah a mawhpha bel ka hi, ci. Topa in a thakin hong hopih ta hen. Kei a mawh pen ding cin ngaihsutna nei khinkhian na om leh nang mai-ah Paul in ah tua mawhnei mite a hon dinga hong paipa pen Jesu hi a, tua a hotkhiatte lakah kei pen a mawhpha penpen, a mawhpha bel hing ci. Tunin Topa itna thukin sangzai ahih manin huam lah nei lo hi, bat lah nei lo hi, san lah nei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a um mi khempeuhte a dingin ah tua mawhmaina pen Topa in pia hi. In ah a tawpna pen sagihna, Pasian tate gamluahte hi hang. Halleluiah. Mawhna hong kimaisak, diktanna hong kipia bek hi lo in ah, i mawhna khempeuh sandup bang a sanzon vuk sang ngo zong kisiangsak bek hi lo in, Hell khuk tung ding kim lai vantung tung thei ding hong kihonkhia bek hi loin Pasian in ah ama ta dingin hong bawlin a gamluahza hong pia. Halleluiah. Tuni ei thulu pen bang ei ta? Lai Siangtho limlang. Ka gamtat hoih ei tak ciang thukham zui zo ka hih teh, ka veng ka pamte sang ken hanciam zo zo ka hih teh, kei pen gamluah ding kilawm ing cih limlang na zang kei inla, Lai Siangtho limlang Topan tuni nang le nang na innkuan a ding, na khanggui a ding a kibulh thei ding Topan thupha pia ta hen. I tawp nading hi nang thupi mahmah ahih manin Galati nung sungah i simte lakah hi in ah, Galati a lian 4 a neu 28 pan 31 i simkhawm sin dia. Galati a lian 4 a neu 28 pan maw? Hi in ah. 21na pan bel Hagar le Sarah tawh na genteh mate. Hih pen tuni nang le kei hong genna ahih dan zin pen khiat kik kul loin thukhun thak in ah hong gen ziau. I vekpi in simkhawm sin dia. Tu-in eite zong Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangin a piang tate hi. Khawl phot ni ei. Isaac i cih pen kua ta hi ta guai? A nu kua? Sarah. Pasian kamciam Abraham pia maw pia lo? A yang Abraham le Sarah ngak zo maw ngak zo lo? Ngak zo lo ahih tak ciang amau a khuak uh zanga bangci banga vaihawm? Ka sila nu tawh lumkhawm o ci-in ah kua ahi ta sila pen? Hagar. Tua hi tawh Hagar tawh a neih a ta uh pen kua ahi ta? Ishmael. Tua hi leh ei pen kua hong ci Lai Siangtho in? Lai Siangtho limlang khat nih thum. Tu-in eite zong Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangin a piang tate i hi hi. Pianthakna taktak, dikngahna taktak i cih pen thukham zuihna maw upna hang? Thukham hang maw hehpihna hang? Thukham hang maw thuciamna hang? En un, thuciamna thak a lak ka sisan ahi hi. Na vekpi un la un la dawn un. Ei pen thuciam lui a umte maw thuciam thak a umte? Thuciam thak a umte hi hang. Tua hi leh gamluah ding Isaac dinmun i ngah theihna pen i sep man maw i up man hi ding? I up man. Halleluiah. 21na i kahto pak sin i teldoh nading un a sawt phial le zong na telsiam uh, Lai Siangtho tam sim i cianga 21na kahto pak ni a hangin ah direct a paisuk vat i te maw? Khat nih thum. Thukham nuai-ah a om nuam mite aw, thukham in a gen thu a tel taktak mah na hi uh hi a nuai-ah. Lai Siangtho sungah hih bangin na kigelh hi. Abraham in tapa nih nei a, khat pen a zi silanu tawh a neih a tapa hi a, a khat pen a zi tawh a neih a tapa ahi a nuai-ah. Silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak mawkmawk hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Halleluiah. Johan lian 3na sungah Jesu in Nicodemus kiangah, tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh, bangci, tawntung nuntakna na ngah kei ding hi. Na suah kik kei leh. Topa a thakin hopih ta hen. Nunga i Lai Siangtho Bible study na sungah bang ei ta? Note pen a si thei nu le pate sung pan a suak hi loin, a si thei lo nu le pate sung pan suak kik ci maw ci lo? Ci. Halleluiah. Tuzan a i kikup pen Lai Siangtho limlang hi, ute naute. Mihingte khuak tawh Lai Siangtho teng man kawikawi a kigen mawkmawk hi lo a, leitung ci le sa, leitung ngeina bang a suak mawkmawk ci lai ve Lai Siangtho in. Kua a genna hi ta? Ishmael a genna hi. A nuai-ah i simsuk lai sin. Hihte pen gentehna lim ahi hi. Hih nupi nihte pen thuciamna nih a lahna ahi hi. Sila a suaktate a hingkhia nu Hagar hi a, Sinai mual tunga kipia thuciamna a lahnopna ahi hi. Kitel hia guai? Gen kik kul lo Lai Siangtho limlang. Mite in bang gen cih tawh buai kenla, na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Halleluiah. Pasian kammal um in, Pasian kammal tawh kinga in. Halleluiah. Pasian taisuahna khawng pen thalawh zawh khawng hi lo hi. Pasian gamluah za taktak i ngahna khawng, ei hoihna ei phatnate hang hi zenzen lo hi, ute naute. Thuciamna tawh a suak kik. Tunin pianthakna dingngahna taktak pen experience a nei, na nei nai hiam? Suak kik cih pen thu maimai lo. Nicodemus in tel lo ahih tak cianga mi khat a nu gil sungah lut to kik ding, suak kik ding maw ci ahi ve. Mihingte dan tawh a suakte mihingte ta hi bek a, kha tawh a suak kikte kha mi hi ci ahi ve, Johan lian 3na sungah. Halleluiah. Tuni nang pen Pasian suak kha mi na hi ve. Topa in a thakin hopih ta hen. Thuciam thak. Na upna hong man nak leh hong ngahkhiah pen hong man ding hi ei. Coat silh ka hih tak cianga Sani ni a dana tuni hong nuam lo ding ka hi ve hiah. Tu suk nuam lo ding ka hi ve. Ka puan nin ding hi ve. Na hihna na tel taktak leh, na hihna na tel taktak leh mawk, pau buabua mawk, om buabua lo ding hi teh. Tuni a i gen pen Lai Siangtho limlang tawh nang hihna ka hihna i sanzawh nading a kigenpih hang. Halleluiah. Na hihna thangah nading a kigen hi lo. Lai Siangtho nang hong gen pen um ding. Tua na up leh Pasian vangliatna mu ding. Halleluiah. Na nuntakna limci ngiat ding. A nunga hong pai ding bonus te hong pai lel ding ahi ve. Nang le nang na kisan dan man kei, kei bel man nei nawn keng na cih leh na utba gamta pah lian ding hi ci. Kei bel Pasian ta hing, gamluah hing, mangvom mangkang bel leitung lam pan om mah inteh, Pasian lam pan kei pen a ta hing a, Pasian gamluah ding nu, Pasian gamluah pa hing. Halleluiah. Abraham thupha pen kei zong hong kipia hi cih na up leh na nuntak khuasak zia hong kilamdang ding ahi ve. USA na pai tak ciang nang billionaire suak lian ding ci le maw? Hih tenga na khuasak dan kilamdang ding hi ei. Sia Lian Bawi te pawl hopih nuam nawn lo mai thei. Bang hang, na upna na gamtatna kilamdangsak ahi ve. Pasian gamluah taktak na hih lam na kitelna in, kha thu bekin a gen ding hi lo zong, leitunga te gen nai loin, kham khuapi a luah ding, leitunga i hauh pen le zong, khai bon gen thei zel ahi ve ko, ka hum sel vua. I gen theih le zong kum 70 kan hi lo ding. I hauh le zong kum 70 kan hi tuan lo ding. A minthangte zong kum 70 kan hi tuan lo. A minsiate zong kum 70 kan hi tuan lo. I kingak nading bel leitung mitsuan kenla, halleluiah, tunglam hong ei dih vaw hi maw. Mi bel hiah sui khi hong dim kei kha ding ahi ve, ei a khat sawm zo lo. A yang vantung pen i ten nading innpi mahmah pen kham innpi, halleluiah. Kham innpi sungah tua pek khat khai bengbeh khawng i kisam lai ding a, kisam nawn lo ding hi ve. I kha mit tawh mu taktak thei leng i upna, i upna taktak vantung a tung pahpah hi leh i gamtat dan kilamdang ding maw, kilamdang lo ding? Kilamdang lo theih lua hi ve. USA billionaire na suah ding nangawnin Malaysia na khuasak dan kilamdangsak ahih leh, ahi na leh Pasian gamluah taktak ding na hih suai plan pen in nei den lecin, nisim na gamtat na kampau hong kilamdang ding ahi ve. Man nei lo peuhmah nungta nuam lo ding, halleluiah. Tua hi tak ciang Lai Siangtho limlang cihna a gen hi hang. Khai leh themcik khat a nuai-ah khat vei tuaksuk lai sin dia. Khat, nih, thum. Arabia gama om Sinai mual lim ahi Hagar pen tu laitakin a mite tawh salin a om Jerusalem khuapi a cihnopna ahi hi. Dena ihna 28na tuaksuk kik pak ni tun, 28na. Den sang i telna hong thuk zaw dang maw tun. Khat vei sim leuleu ni leh. Tu-in eite zong Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangin a piang tate i hi hi. Halleluiah. Pasian thuciamna hang a piang tate hi. Nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin tun Jesu san hangin, ahi na leh Pasian kiang tung zo. Jesu singlamteh hangin khualmi zong hi nawn lo bang hi, Pasian innkuanpih khat hi ta. Innkuanpihte in cih pen gam a luah ahi ve. Innkuanpih lo khat in bangzah takah a mai et a, bangzah takah a mai biak zongin gamluah khuan om lo. A innkuanpih khat pen ama hihna taktak pen gamluah. Halleluiah. Tua pen a kipia hi mawk ahi ve. Tunin Pasian kammal a um zo, a sang zo ding tawh a tate Topan thupha hong pia ta hen. 29na simsuk beh lai ni le, khat, nih, thum. Tu hun a laitakin leitung ngeina bangin a piang mawkmawk Tapa in Pasian Kha Siangtho hangin a piang Tapa a bawlsiat mah bangin tu hunin zong eite hong kibawlsia hi. Na sungah mi nam bangzah om, nam nih, mihing pan i nu le pa sung pan i ngah pen a haza thei, tua kei tak ciangah a mudah thei, a maisak thei lo, lo thei. Nang na hoih le kei zong sia keng e, ahi na le, nang na gilo le kei zong gilo thei a ci pen a khat pen ahi ve. Tua i nih i kha pen dodo maw, dodo lo? Dodo hiah, dodo. Ahi na le, tua hi tak ciangah a nuai a sim beh lai ni le. Ahi zongin Lai Siangtho sungah sila numei tapa in sila hi lo numei tapa tawh gamluah khawm thei lo ding ahih manin sila numei le a tapa hawlkhia in na kici. Halleluiah. Sila tapa le sila ahi lo tapa in gamluah khawm thei lo ding. Topan na Khristian nuntakna ah lungdamna taktak khawng i ngah theih lohna pen a khat pen hong hat zaw zel hi ven. Ahi na le, Pasian ta ding bang i gamtat loh theih zelna pen Pasian ta na hih loh man hi lo in ah, a khat pen hong that lo kha ahi ve. Topan a tate hong telsiamsak ta hen. A khat pen na kha a ding huih dikin thu ngen tawntungin, na kha a ding an ahi Lai Siangtho simin, na kha a ding thasanin Topa na semin, Zesia pawl pia, sawma khat pian, mission sum pian, Khazih aituam pia in, itna banzal pian, donghu sum pian, in piak theih mate, cimawhte huh in, Topa na semin. Tua pen kua ngeina ci? Pasian tate ngeina ci ahi ve. Halleluiah. Gamluahte ngeina ahi ve. I ngeinate i hih loh ciang bang ci pah ding? I tha zawm ahi ve. Ko bawlung tamate tun final kah ding. Bawlung tama khat i ngeina bangin zan hoihtak i mu lo. Ahi na le, li ciang khan hong lak kei uh leh tun nai khat le a lang kimawl ding hi lai, hong tai zo lo ding ahi ve mate. Tuate pen hei nang an a pualamah, a pualamah hat kei lua cei ci ding ahi ve maw? Nang aktui na dawndawn in la na diangdiang o, a pualamah. Hi mah hi thei mate. Tua pen a kingek bawl lo zaw hi ding ahi ve. Ahi hang bawlung tama khat i ngeina banga nisimin a om khat pen a kuansuah gim ding maw, gim lo ding? Gim lo ding. Nuamtak kimawl zo ding, a tawpna gualzo suak ding hi lai ve. Halleluiah. Pasian tate pen Pasian tate bangin i nuntak loh khak ciang, i khuasak loh khak ciang, sila pen i kizawhsak khak tak ciang, ahi na le i ci le sa deihna, the lust of flesh ci-in ah, ci le sa deihna, ci le sa itna, Topa deihna, i sunga kha le Topa pen a kipawl den ahi ve. A khat pen sila ta in a tuan gamluah thei lo. Tua hong let peuhmah leh gamte lakah zong leitung mite piak theih loh keima nopna. Halleluiah. Deih mahmah napi hangin ah ngah thei mahmah lo. Tua nopna nangawn luah zo lo, bang hang? Sila ta pen lian lua, ahi na le tua tawh kiluah khawm thei lo. Tuni in na kha hoihtakin ah a vak. Halleluiah. Ahi zongin hih bang hih teng mah hong genpih kiam ci, i hihna tel lopi a, ahi na le Lai Siangtho limlang tel lopi a lah ei thatang hanciam tawh i hihna in ah Topan hong thupisan lo hi. Ama kammal tungah a dingpa ahih manin ka lung hong kimsak ka tapa hi. I Topa Jesu Khazih mitsuan amah i mai-ah paisak masa lo, amah suang lo a Topa maipha i zon khempeuh pen Topa in thupi lua na ngaihsun khol lo. Ei hihna, ei sepzawhna a thupi leh tua ka cih nopna zong ngah vet lo. Ei kitel pen hi ve, ahi na le Pasian maipha hong na zon ding tak cianga Jesu sepsakna tam theithei na sungah hong luah tak ciang na khangno suak ding ahi ve. Mana sau hia? Mana sau hia guai? Topa hong sepsakna, Topa hehpihna hang hi ei cih na kam tawh tampi tak na tel a, na khitui khawng tawh hong luankhiat laitak pen na theih loh kal na thahat mahmah laitak. Halleluiah. Tua hi tak cianga sila ahi zaw ci le sa deihna pen lei-ah a kisukcip laitak ahi ve. Tua hi tak cianga Topa pen ama cih loh khat a ci vet lo pa ahih manin, amah tawh kipawl theih nadinga thukham zuihzawhna a suangte bang pen nuai Bible study ah hehpihna in huam thei lo hi ci ta zen ahi ve. Hehpihna in huam thei lo ci. A nuai-ah Pasian tawh a kipawl mite in ah, Pasian tawh i kipawl khit tak ciangin a pualam vunat le vunat lo, aina le a thupi hi nawn lo a, midangte na itna uh a thupi bek hi ci. Halleluiah. A tawpna Lai Siangtho i khilsuk laitak ciangah thukham khempeuh a kikhaikhopna pen ci ahi ve. Thukham nam 10 pen zang khat tawh khai lingleng ding hi leng itna zang tawh khai kul ci Lai Siangtho in. Tua nam 10 pen khau zang khat tawh a khai ding bang khau zang ding hiam cih leh itna khau zang ding ci. Bang hiam cih leh tua thukham khempeuh a khaikhawm pen itna ahi hi ci. Tua ahih manin thukhun thak sungah thukham hong kipia pen nang na ki-it bangin na vengte na it in. Halleluiah. Tua hi ciah Jesu Khazih tawh i kipawl khit tak ciangin ci, vunat le vunat loh cihte a thupi lua hi nawn lo. Mi it maw it lo, midangte i itna a thupi bek hi. Mivom mikang cih thupi lua hi nawn lo, melhoih melsia cih thupi lua hi nawn lo. Na kum hong tam semsem nungak tangvalte, nupi papite tam semsem leng thupi sakte maw itna a nei, thukhualna a nei cihte khong thupi kisa semsem hi. I khangno lai bel mate, a mel Mangkangte bang hi leh matzah ngah pah lian i mai-ah. Ei bek hi lo, Kawlgam khong pai leh i pulpit luah pheisak pah lian. Aman bang upna nei, Lai Siangtho khong a sim ngei mah hiam ci zong kan se lo. Mangkang khempeuh Pasian a it deuh ding, Pasian a muang deuh ding hong sa pia phei ta. Aina leh amau zong a taktak holiday khong hong zin pak hi napi in, banpi a pulpit khong hong ding nuam leite mate, tampi tak om kha ding cih kei bang tuat kik kai ve. Tunin Pasian mai-ah, Pasian nuai-ah, Galati sungah pen a vekpi-a na ki-at sitset mate. Jesu Khazih sungah sila le sila lo, numei le pasal, Judah mi, Gentile mi cih bang kideidanna om lo a, Khrist sungah i vekpi-a bang ci, a kibang kim hi ci. Halleluiah. Tua i kibat kimna tua limlang, Lai Siangtho limlang pen tunin nang le kei a dingin, innkuan i bangkua dingin, i khanggui a dingin up cihtakin a um zo ding a tate Topa'n thupha pia ta hen. Bangzahna tan sim khin hi, 30na tan maw? 31na sim lai ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin sanggamte aw, eite pen sila numei ta i hi kei a, sila ahi lo numei tate i hi hi. Halleluiah. Khut beng kipsak ni. Halleluiah, halleluiah. A Lai Siangtho teng kim velvel ding ahi, thuman i tel loh khak a, a tangthu tengah i kivingvelh khak ding a lauhuai mahmah hi ve. Thukhun thak in ah, thukhun lui a te min khawng hong pa nak leh hoihtak study bawl inla, up ding a om leh um tinten pan la, la pah lian aw, halleluiah. Thukhun thak sungah min hong kigelh kikte kimawk gelh vet lo. Hebrew a lian 11na sung khawngah upna hanga dik kisakna i ngah theihna khawng in ah, ama upna a kipan a kipa tawp dong upna hang na hi cih khawng na om in ah, a vekpi na kiguasuk deudau hi. Tuni a zong Sarah le Hagar tungtawnin, Isaac le Ishmael tungtawnin, tua khempeuh in a thupi mahmah, special taka nang le kei hong bawl. Tu huna i Lai Siangtho in kamsangte a muh nop mahmah uh, ahi a muh khak lo uh hehpihna huna nang le kei om kha hi hang, halleluiah. Nang le kei pianzia ding a gengen na leltak ahi ve, Ishmael, Isaac i cihte khawngin, Hagar i cihte, Sarah i cihte in Pasian sungah nang le kei position, nang le kei dinmun taktak kha thusim a na gengen hi ta zen hi, halleluiah. Naupangte tungah Sunday school short story dan a gen a, a zak nop ciang ding bek a gen hi lo a, kha thusim taktak, i hihna taktak, Lai Siangtho limlang taktak hong lakte hi, halleluiah. Tua ahih manin ah nang pen Pasian gamluah, Pasian tanu tapa. Tuni in Topa'n bang kal hiam cih leh i upna hong kal hi, halleluiah. Upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo hi. Mawhna kimaisak nadingin gankiun si kibua hi. Si kibua loin mawh maisakna om lo hi. Jesu in a mual thei, a man kiam thei, i Bible study sungah kham le ngunte bangin a man kiam thei. A taktaka kham le ngunte a kiam thei lo hi zaw hi ve, a man mate, mihingte tuatna ah. Malaysia 1000 val man van na lei leh kham lei o ci-a kei bang mi tha pia zel ka hi ve. Bang hang hiam cih leh kong daih pan, sai panin 1000 a na lei pen 500 in zuak kik o. Kideih kik nawn lo mai thei. Ahi hang sui 1000 a na lei pen 800 in kipia kik thei. A letmat tawh maw taw. I Lai Siangtho in ah nang le kei hong kileina sisan pen bangzah taka manpha hiam cih leh, leitung a manpha i sak penpen a man a kiam thei lo. En bel man kiam thei lo zah dongah i ngaihsut kham le ngun ahi ve. I Lai Siangtho in ah note hong kileina man pen bangzah ta manpha hiam cih leh, a man a kiam thei kham le ngunte mawkmawk dan hi lo in ah, a man a kiam thei lo Jesu sisan tawh kileite teh ci. Halleluiah. Man tawh leite na hih manun na pumpi uh nomau a hi lo hi. Pasian minthan nading na zang un, Topa in hong ci ngiat. Halleluiah. Na gamtatna, na kampauna, na sepna, na bawlna, na hihna bangkim khempeuh Topa minthanna Topa in suaksak ta hen. Bang hang nang pen tuni in ah, nang pen na makhatna bang ei ta, simsun in mansak ni aw. Nang pen Pasian hong bawl ngiat hi ve cin. Na man ni in ah nang pen Pasian lim le mel sun in ah Pasian thupha hong piak hi ve cin. Halleluiah. Na mat thumna nang pen Pasian humop, Pasian hong piak nuntakna tuni a zang. Tuni tua tawh a hak, tuni tua tawh khua a za, a na ni le tui a dawn hi mawk ve cin. Tua khit tak ciang na mat lina, nang pen limphat taka, special takin ah, leitung a mi billion 8 val om hang nang tawh kibang om lua, Topa in hong bawl hi mawk hi ve cin. Halleluiah. Na mat ngana, nang pen, nang na tel nai kei zongin, Pasian in it cih taka hong it. Halleluiah. Ama sung suak hi ngiat hi teh. Na mat gukna ah, nang pen, nang lam pana kinga lo, mawhnei na hih laitak mah a, Topa in hong tel loh man hi lo napi in hong tel pipi in, mawhnei i hih laitak ka hih laitakin ah, a tapa Jesu, mawhna sung pan hong gumkhia hong tankhia dingin ah, a man a tapa hong sawl in. Sisan hong kibuakhia in ah nang pen na mawhna hong kimaisak in, a mawhpi mah midik hong kitangsak. Halleluiah. A hoih lopi mah a hoih in hong kisang in ah, gamdang mi kim lai Pasian innkuan sung mi ding ah hong kisang hi mawk hi ve cin. Amen. Na mat sagihna ah, Pasian tate le Pasian gamluahte hi ve cin. Tuni na ut bangbangin hih teng tel taktak lecin, hih teng tel taktak lecin na ut bangbangin, ka ut bangbangin i gamta thei lai diam? Sila va suak kikkik kei un. Mawhna sung pan hong kisuaktasak bek hi a, ut bangbang gamtatna ding hong kihonkhia hi lo a, mawhna sila pan Jesu sila dingah hong hotkhiatte hi hang. Halleluiah. Jesu cih bangbang, Jesu deih teng a sem dingah hotkhiatte hi zaw hi hang. Tuni in ah ka tawpna ding hong gen lai ning. Nang deih na teel leh, nang deih peuhpeuh na teel pahpah leh, na deih loh penna mun tung ding cin a, ahi zong Topa deih na teel leh, hamsa mahmah na pi dingin ah na teel laitakin, ahi hang nang deihna mun zong Topa in hong tunpih ding. Halleluiah. Na lungsim deihna mun Topa in hong tunpih ding. Tuni nungak tangvalte, a diakdiakin Malaysia gam sungah khamtheih guihtheih zu le sa tampi tak om. Tuate lah zu dawn ken, zai kap ken, living together bawl ken ci-in ah, a kiko setset ding, a kikawk setset ding le i gen ding tampi tak om mah inteh. Ahi zong tuni nang na nuntakna taktak kitel lecin, na manpha lam taktak kitel lecin, tua banga zat ding kiphal lo ding hi teh. Tangval khat numei khat peuh in a ut banga zat ding mawkmawk a Topa in hong bawl hi lo a, aman ama i ut banga a zat dinga a minthan nadinga hong bawl hi zaw hi teh. Halleluiah. Tua ahih man na kim na pamte et dan, mi hong muh dan, nang le nang na kimuh dan a thupi masa hi lo a, Lai Siangtho limlang, Lai Siangtho nang bangbang hong ci, koi dan a hong mu cih pen, tua na pulak dena, na ngaihsut, na lungngaih dena le na nuntakna hong limci semsem dinga Topa hoihna na mu ding hi. Amen. Ka laisai hun na sawt peuhmah hi. Worship teng kahto un la mate. Phatna la khat sa ni in ah, i vekpi in dingto in ah, thungen khawm in ah, tua tawh i hunte mansak ni. Lungdam ei. A pat pan a tawp dong lawpta nung ngaihsak man ka lungdam mahmah maw. Pasian kammal i genkhiatte Topa in guaksuaksak kei hen la, Lai Siangtho limlang, Lai Siangtho tawh nang a kibulh thei ding, up dingte a um thei in ah, zuih dingte zui thei in maw, a pom tinten thei ding mimal khat kim Topa in thupha hong pia hen aw le. Bangsa ding. Late nambat 139na zong sim kha i teh. Phatna la i sak zel pen sa in ah maw taw. I dinna i omna ciat pan Topa tawmvei sung hun pia ding hang a. Hi mah ei Topa kei pen. Hi mah ei tuni a kipan ka nuntakna nang a taktak hi mawk lo ka hiam? Nong it mahmah pa, nong it mahmah nu hi mawk lo ka hiam? Khatvei ki-ap kik lecin Topa, na nuntakna khuasak zia, na ngaihsut zia hong kikhelsak ding a, Topa minthanna hong nei. Gamlapi panin ka ngaihsut nong thei hi. Ka khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Ka hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. I Topa lungsim takpi tawh hopih ni hang i la sa. Halleluiah. Hong telcian pen i Topa hi. Na mai-ah kiliah lo hi. Leite a bawlpa ka min nong thei hi. Kei le kei ka kitheisak nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. I Topa hih la tawh hopih khawm lai ni. I ki-apna la i sak ni. Na tawh kei nong hun tuak zo hi. Bang le kuamah ka om zo, nong nusia kei. Halleluiah. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna, nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoih a. Huan khan khawm ni. I zumna i dainate Topa'n lungdam ko. Amah bek hi hong suaksak thei. Manpha in muh luang Topa. Nang le ka innkuan a ding kei lo te hi. I Topa mai huan khan khawm ni. Halleluiah, amen. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, tawntung manin Topa. Nong sepsaksate khatveina. Nong sepsaksate lamdang in lian lua. I Topa mai-ah huan khan khawm lai ni. I hoih man i phat man hi lo. Thuciam tate hi hang. A tapa sisan tawh hong telte hi hang. Manpha in zai lua hi. tawh nei ding hi kei, kei tung na hoihna. Amen. Halleluiah. Na taklam khut tawh hong en kik hi. Ka hu sansim, ka hu sansim na hehpihna phawk in. Nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin sai hiam? Lungdam lua ing, lungkim tawntung man Topa. Amen. Halleluiah. Na taklam i khut siangthote lamto in, na khutte lamto in na Topa bia un. A sianglam khut tawh na kipna phawk in. Nong itna, nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin sai hiam? Lungdam lua, lungdam lua ing, lungkim tawntung man Topa. I biakinn Topa tawh lungdamna ko khawm ni. I Topa itna hang lungdamna ko khawm ni. A lam ka om Topa te a lam om ni. Halleluiah. Hong itnate hang lungdamna ko khawm ni. A tapa sisan tawh hong tatkhiatna hang lungdamna ko khawm ni. Nong itnate ko a ding Topa. Oh, Topa, Topa, na thuciamna hang zong, na thuciamna hang zong, na tapa sisan tawh hong ciamna hang zong, na ta nong suahsakna, a kilawm lopi kilawmna nong piakna, na ding kilawm lopi na suahsakna, gam luah ding kilawm lopi gam nong luahsakna. Nang na siangtho. Halleluiah. Nong sepsaksa pen lamdang in lian lua e. A sep pen nangawn hoihna tawh nong ngaihsak. Yes. Na ding na geelna pen manpha in zai lua hi. Sim zawh ngei ding hi kei, kei tung na hoihna. Nong sepsaksate khatvei huan khan khawm lai. Ute naute, i zon zawh man, i hoih zawh man hileh Topa itna kitat khit ding hi. A tapa tawh hong zongin hong teel pa. Sim zawh ngei ding hi kei, kei tung na hoihna. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong en kik hi. Ka hu samsim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, tawntung man Topa. Na taklam khut, na taklam khut tawh nong en kik. A zawng na kisa hiam? Ka hu i Topa maipha zong zo lo na kisa hiam? Amah lecip zo lo na kisa hiam? Amah lecip zawhna phawk aw. Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, tawntung man Topa. Hong it tawntung Topa, nang kong let zawh manun kote hong tonpih ding hi lecin, ka khut uh khamin, ka khe uh khamin, nungtolhin pukcip in ah kong lehtaisan hun ding uh tam veipi om napi, na taklam khut tawh hong lenin, a hat lopi mah, a hi thei lopi mah nangma hatna tawh hong tonpih in. A dik lote hong diktanna hong pia in, a siang lote hong siangsak in, a Tapa Jesu sisan tawh hong tankhia in, gamluahza dingin hong teel Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuzanin na kammal Lai Siangtho limlang ci-in ah ka kigen thute uh lei-ah mawk kiat loin, na kammal in a deihna sem lopi-in ah a khawnkhongin kilehkik kei ta hen. A za na ta mimal khat kimte a nung pen a mai pen dongin, nangma muh bangin kote a kimu thei ding na tate thupha hong pia ta in. Na kammal Lai Siangtho in kote hihna hong gennate ka vekpi un a kisang zo, a um zo in, ko le ko a ding a kibulh thei, ka innkuan sung uh le ka tu ka ta ka khanggui uh a dingin upna tawh a la a sang na tate hong hisak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, tu laitaka ka feeling uh le ka khansa ciat uh, tu laitak ka tuah uh haksatna, lunggim sintawlna, dahna, kahna, khitui luanna, damloh zawngkhalna, leiba thangbate tawh a kisai masa hi loin, na kammal Lai Siangtho in Pasian gamluahte, Pasian tate nong hong ci na hih manin, tuni-in na kammal Lai Siangtho tungah a kinga zo na tate ka suah nadingun mimal khat kim thupha hong pia ta in. Tuni-a ka haksatnate uh, tuni-a ka thuak gimna tawlnate uh, kote a dingin a sia hong gelsak ngei lo Topa, lungdam kohna, teci panna Topa, hun khat tak ciang hong suaksak ta in. Jesu min suangin lungdam ko-in hehpihna phatin na mai zongin ah thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam lua leh i ziat i vei-ate, i nung i mai-ate Topa thupha ci-in ah na kilen vua leh nakpi tak lungdam.